que el humo no los dejaba dormir a las 3 de la mañana. Se le invitó al joven a que apague su humito. Se está quejando los vecinos que el humo se les va a su casa. Necesito que apagues tu lumbradita. ¿Sole? Pero ya, esta es la última vez que me llaman, otra vez. No quiero venir diokis. Con los pies, con los pies. Písale en casos. Y luego estás echándole plástico, pues no manches, con razón. Ay, ay, no puedes hacer esto así, ya. Apágalo. Rápido. Yo sé que estás bien a gusto, pues estás tirando humo para arriba. Y ya, te veo que esa es esta llanta aquí, vas a ver, te voy a turrar con la unidad y voy a la unidad que venga. No puedes echar esa onda. Es que te echaste plástico, eso fue lo que la cagaste. Debe ser pura leña, no te hubiera pasado nada, pues entonces ya. Estimado comité, pues ahí está. Lo prometido deuda, para que no se vayan metiendo el humo a las casas de aquí de al lado. Ahí enseguida hay un fraccionamiento, mijo. ¿Cómo te llamas? Mauro. ¿Mauro qué? Mauro. ¿Cómo te dicen? No, rayo. ¿Cómo te dicen? Porque voy a andar, Trae tu placazo. Apaga eso bien, no quiero que la gente me vuelva a hablar. Vámonos.